9 October, first reading, Ezekiel chapter 47, verses 1 to 8, 9 and 12. Mi pu tei rui ata ravkai chaengmun thangc tei nduang pat dat the. Chaengmun bangc khou tei rui dui luangc patna ravkai kaima karihmei neih pat biak tei luangc pat the. Ravkai tuang dihbah biak tei rui luangc kaina ravchapang tuang dihbah biak tei luangc kan kai the. Mi tangv tei mi pu tei rui ravkai ramh lungc khou tei rui dihpy raengmun khou rui nduang pat datna neih pat biak karihmei raengmun khou nduang guanglou the. Mi raengmun tuang dihbah biak tei rui dui thuak launa luangc pat re. Kamei rui akhou sa the, mi dui thuak hei neih pat biak thangc mi kandih khou tei luangc suak kaina, Jordan zaeng khou luangc kaina, thaymei duipui khou luangclou the. Hei tei thaymei duipui khou luangclou pwkhou mi zeih khou naimei ntei dui tei luangc ganna dui than gaymei chungclinlou the. Mi dui thuak tei luangcloulou khou khouringh khou na khatni kha ga zat guayna nai puni. Mi dui thuak tei rui thaymei duipui ta dui than tiguanlou puni. Kumna hei tei luangclouloumei bamh khou hei tei rui ringhmei phungc guang puni. Mi dui thuak paeng kanei khou tei ramh thei bang zat guay thau suak bam puni. Mi bang guay tei kanuang guay dat lak khe, khatni kathei nthei nthei thak dat lak khe, bu pum kathei kathanc kathanc nthei puni. Kalam thu ravkai khou rui luangc patmei dui rui makuat the. Kathei rui taktu sw puni, kanuang rui pu sw puni, mi hei Ravguangc na re.